Адчыніць дзверы ў вялікі свет для дзяцей з асаблівасцямі развіцця і даць ім магчымасць быць нараўне з іншымі. 9 гадоў таму Вераніка Рашкова прыйшла ў цэнтр дадатковай адукацыі з багатым валанцёрскім вопытам. Работа ў школе дабра дапамагла зразумець, які напрамак педагогікі ёй найбольш блізкі. У 2020 яна ініцыявала стварэнне тут інклюзіўнага кірунку. Сёння ў цэнтры пад назвай «Звычайныя людзі» больш за 200 дзяцей з усёй вобласці. Наша задача была создать не еще один частный центр. Наша задача была создать государственный центр, где дети с особенностями, и не только с особенностями, но и нормотипичные, могут как раз-таки включиться в инклюзию и показать, что инклюзия в доп. Образовании имеет место быть. Для нас, обычных людей, нормотипичных детей, посещение центра доп. Образования – это просто досуг. Для деток с особыми потребностями это жизнь. Это не просто досуг, это жизнь, где они учатся коммуницировать, где они социализируются. У цэнтры развіваюць больш за 10 інавацыйных кірункаў, ад музычнай і мастацкай тэрапіі да праекта «Пакуль усе дома». Тут дзяцей вучаць элементарным бытавым навыкам: абслугоўваць сабе, гатаваць ежу і даглядаць агарод. Галоўны прынцып — працаваць у трыадзе: дзіця, педагог і бацькі. Ребенок в центре, он социализируется, начинает общаться с детьми. Это позитивно на нее влияет, при этом она это переносит в школу. Мы сюда ходим с удовольствием, ездим сюда постоянно. Также у нас есть огород, на котором дети самостоятельно выращивают продукты, из которых впоследствии готовятся те же самые блюда. Данные навыки очень полезны, потому что она за этот год стала более социальна, сама себя может обслуживать, она пытается приготовить что-то из того, что мы здесь проходим. Каб змяніць стаўленне грамадства да сем'яў, якія выхоўваюць дзяцей з інваліднасцю, Вераніка Рашкова распрацавала праект «Продвижение», які быў падтрыманы грантам прэзідэнта. Гэта серыя трэнінгаў, дзе моладзь вучыцца разумець інклюзію. Дапамагаюць у гэтым эксперты, медыкі, дэфектолагі і юрысты. Проект продвижения сегодня как раз-таки направлен на обучение в большей степени молодежи. И за ту многочасовую работу, которую мы проводим на встречах, каждый из них может себя почувствовать в том или ином каком-то моменте. Как чувствует себя ребенок с ментальными нарушениями, каково это в инвалидной коляске сегодня достичь той или иной задачи. Вероника Николаевна человек целеустремленный, является автором многих проектов по работе с детьми инвалидами с ОПФР. Ей эта тема близка, она интересна, она этим живет. Проекты были поддержаны на уровне государства, были выделены определенное финансирование, благодаря которому был закуплено и оборудование для того, чтобы сделать более комфортным пребывание детей в нашем центре. Тытул «Чалавек года» — гэта прызнанне нястомнай працы над праектамі, якія мяняюць свет да лепшага. Але галоўнай узнагародай Вераніка Рашкова лічыць шчырыя усмешкі дзяцей і ўдзячнасць грамадства. Мы сегодня должны научиться не отделиться от семей, воспитывающих особенных детей, а мы сегодня научиться должны жить в этом мире вместе, коммуницировать и не чувствовать разницу. Інклюзіўныя праекты не проста дапамагаюць дзецям, а адкрываюць новую старонку ў развіцці сацыяльнай сферы. А значыць, наперадзе яшчэ шмат перамог і добрых спраў у імя шчаслівага заўтра кожнага маленькага беларуса. Алеся Федарцова, Валерый Капанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».